Ça peut t'intéresser. Elle vient pas. Si je me mets devant vous ce matin, c'est pour rendre grâce à Dieu. Amen. Voilà, je fais un témoignage parce que ça fait 40 ans que je souffre d'une toux. Et depuis que je suis arrivée à la maison de Dieu, le Seigneur agit. Amen. Et cette toux est partie. Amen. J'étais la risée de tout le monde. Les gens se moquaient de moi. Les gens se moquaient de moi. Quelle est cette toux? Quelle est cette toux? Parce que quand je toussais, c'était grave. C'était terrible. J'avais mal à la poitrine, des picotements. Les gens se disaient peut-être que j'avais tout qui pouvait les contaminer. Je ne sais pas. On avait des radieux. Ma mère m'a amené à l'hôpital, m'a fait des radieux depuis petit. Étant enfant, tous les résultats sortaient toujours négatifs. Mais je toussais. Je prenais toujours les médicaments et rien n'allait. Dernièrement, un monsieur a voulu me soigner, c'est tout. Il m'a pris même de l'argent. Il m'a dit non, cette toux va disparaître. Amen. Je lui ai donné l'argent, mais cette toux n'est jamais partie. Mais depuis que je suis arrivée dans la maison de Dieu, il a suffi de quelques secondes de prière et cette toux est partie. Aujourd'hui, je ne tousse plus. Parce que les gens se moquaient de moi. Les gens se moquaient de moi. Ils me connaissent tout comme ça. Ils sont avec ça. Ça dit, je ne peux pas vous dire, mais c'était vraiment terrible pour moi. Aujourd'hui, je rends grâce à Dieu pour cette guérison. Amen. Et je confesse aussi devant vous et devant Dieu Amen. pour toutes les choses, pour tous les horreurs que j'ai eu à faire dans ma vie, dans ma jeunesse. J'ai fréquenté les charlatans, les châtiers praticiens. J'ai eu à faire des choses que les gens m'ont demandé de faire parce que je me disais que c'était normal. Des fois, on disait que quand tu dors, ta vie dort, il faut te chercher. On ne reste pas comme ça. Donc, tu crois que les autres font comment? Tu crois que c'est facile? Il faut manger, il faut chercher. On me disait qu'il y a tel j'allais, je m'avais aussi fait, je m'avais aussi, je ne pas faire. Jusqu'au point de se mal enterrer, c'était des choses que les gens me donnaient parce que les gens me disaient qu'on ne dort pas. J'ai fait des choses qu'aujourd'hui je regrette. Et je me mets devant Dieu ce matin pour lui demander pardon de tous mes péchés. Je crois que c'est tout ce que j'avais dit à dire ce matin. Et comme nous savons que Jésus-Christ est venu pour les pécheurs, pour les méchants, elle est pardonnée. Amen. Le sang de Jésus-Christ parle. Elle est pardonnée. Amen. Devant les hommes et devant Dieu, elle le confesse. Et en même temps, la confession suit en guise de reconnaissance ce qu'elle a vécu comme délivrance et comme guérison spectaculaire. Malade depuis 40 ans, avec tout ce que cela comporte, de mépris, de rejet, d'abandon. Elle vivait avec cela. Sa vie était sans dessous. La Bible parle des gens qui cherchent
Dieu en tâtonnant. Elle tâtonne, jusqu'au jour où elle arrive ici. Le Seigneur dévoile ce qui se passe. À peine 45 secondes, la tour disparaît de manière spectaculaire. Amen. Ça veut dire que Dieu avait tracé pour elle le chemin. Ça, c'est une étape. La prochaine, c'est laquelle? Elle sera bénie. Amen. Certainement bénie. Amen. Récupérée, restaurée, et le Seigneur va essuyer ses larmes comme il a commencé. Amen. Voilà comment ça marche. Le Seigneur appelle sa maison la maison de prière, la maison de communion avec lui. La maison d'adoration où Dieu a la première place. Et quand tu es face à Dieu, comment tu l'écouteras, comment tu l'entendras? La première et la plus grande prophétie que Dieu nous donne, c'est quoi? C'est la Bible. Et Dieu n'a cessé de dire, mon peuple m'adore, me loue du bout des lèvres. Mais mes enfants sont insensibles à ma parole. Est-ce que l'Église comprend la profondeur de ce qui se passe? We gather here in the name of the Lord Jesus.